Biyog na po. Kaumpa na akong brother, oh. Yun. Testingan ako na dawan, gisulod na ako to. Wala kayo, oh. Di kayo nga niyang balod. So papa, yun yung mga kuhan, tanglaron o kuhan. Mulmul. Mulmul. Sige, tao na, bro. Inilabayan. Right, sundan tayo. Kilid men, kay grabe ka. Sulog. Taog naman ko ni. Okay, release ni ron. ABS cast. Cuts. Release na ako ron. Alright! Bigla ako nga fishing, men. Ulan-ulan mo. Uy, taas tubig. Hala, kanang day ko Andre, oh. Bugaw? Oo to. Oh, anto, fish on. Fish on. Yeah. Bugaw. Tantaan rang bugaong. Alright, keep ka na. Keep ka. Release na, release. Release na bugaong. Release na bugaong, men. Hindi bugaong didrid, eh. Keep na ni. Keep na ni. Okay naman eh. Good size naman eh. Right. Wag yun ka, keep ka ron. Keep na ka, dako na ka. Right. Alungan. Okay. Alungan. Fish on, oh. Fish on. Fish on. Okay. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Alright. Okay. Fish on. Tanay pagkadaghanag saang napagi ko ano isda yun sa man yung mga pagkuha pinagop yatira oh sana all di anasan
Fish on. Fish on. Hala. Hala, hala. Hala. Hello. Ah! Allah! Allah guys, kasigan ka! Woo! Allah! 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 Brad, balik mo ko, Brad! Lah. Uy, ayaw na tawon. Ayaw na tawon. Ala. Ayaw na tawon. Kusgan pa. Ano ya, Brad? Ay, sabar. Pahinga dia, Brad. Tara, Brad, oh. Adalera ba na palayawan sa natok sakto? Ayan na. Isog pa yun. Brad. Allah. Allah, Brad. Dako, Brad. Let's go! Naara na niya, Brad! Yeah, let's go! Woohoo! Hey, thank you, brother! Agay! Kasabaw yun! Kasabaw yun! Kasabaw! Let's go! Oh, magsao. Agay naman! Woo! Let's go! Woo! Let's go! Yeah! Thank you, Lord! Thank you! Woo! Let's go! Nananat ya! Woohoo! Kamamsa yun! Gago! Awi ako hudlanan! Gani kay gilingi! Para kilo ka na kapin? Sabaw nga po. Right.
Mahaw. Tara oh. Walay saktong balon, walay saktong sudlanan. So, mamahaw sa amin, no? Mamahaw. Dala pa ni Udto. Alright. Let's go. Agad. Woohoo! Gana ra. Tara. Let's go. Asan? Let's go. Ito na. Ligri. Woohoo! Alay taon diri. Ali. Diri. Ali. Ali. Woohoo! Uyo pa. Ali diri. Kuy. Ayaw tawon na. Tama na tawon. Ali na. Come here na dali. Come here na. Come here. Wooy. Come here. Woohoo. Come here tawon. Come here na. Stop na ha. Okay, stop na. Dali na. Dili namang lood. Okay, dali na ha. Dili namang lood. Dili na sako si Daddy. Dali na. Dali na sako si Daddy. Dali na. Uli na. Woohoo. Dali na kaya itong istoryahan ng problema. Dali na. Istoryahan na itong problema. Dali. Come to Daddy. Dali. Istoryahan na ito. Dali baby. Dali. Woohoo. Dali. Dali. Dili lagi masako. Dili na lagi ko masako. Dali na ko masako. Dili na ko masako. Yon, di lagi ko masako. Dali na kang Daddy. Dali na. Yay! Maani na siya kang Daddy. Kami na kang Daddy. Dali. Kami na kang Daddy. Woohoo! Kami na kang Daddy. Di naman masako si Daddy. Dali. Come here na dali. Dali na. Woohoo! Di na masako si Daddy. Di na masako ang Daddy. Come here na kang Daddy. Dali na. Dali na kang Daddy. Come here na. Dali na. Woohoo! Di naman masako si Daddy. Dali na. Di na masako si Daddy. Dali na. Woohoo! Okay. Di na lagi masako si Daddy. Dali na masako si Daddy. Dali na masako si Daddy gid. Nagyod masako si Daddy. Dali na. Okay. Nagyod masako si Daddy. Dali na. Sus, dali bunat. Dali na. Dali na baby. Dali na baby. Dali na baby. Dali na masako si Daddy. Woohoo! Dili na masako si baby, Daddy. Dili na masako si Daddy. Let's go, another one. Woo! Dali na. Mag-istirahan na to. Dali na. Mag-istirahan na to. Dali na.
Dali na. Dali na, dali na. Dali na. Dili naman masungkot ni Daddy. Love man na ni Daddy. Good, dali na. Love na ni Daddy eh. Love kayo na ni Daddy. Love kayo na ni Ari ko. Love kayo na ni Daddy eh. O diba? Love kayo na ni Daddy. Diba? Huli na. Love kayo ni Daddy na eh. Oh my God! Oh my God! What the? Thank you, Lord. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. Another one. Woohoo! Woohoo! Dalawang buok na, dalawang buok. Kachamba gid men, nakachamba gid, nakachamba gid. Diri ara dapita oh. Sana all kayo. Nahinay na ikauli mga boys. Skang kapuya. Grabing binaktasay. Naman yapon tayo masabaw ron. Sabaw dito eh. Yeah. Alright. Sulit yapon na lakaw. Phew, sumaura to mga koys no. Bawi ang mga pila kasi man na wakahabyog. Tibay po din kuan pod, minyak pod. Palihan po ning minyak na UL Ginto. Plus Nasking Shimano 4000 series. Goods kayo. Alright, so salamat din ko kung sponsor no. Oh, Alex Vlog. Woohoo! Idol, grabe ka idol mo kalo, may nagdalag swerte. Atsa. So mara to mga koys. Thank you. Right.